Elas oli sulane. Muidu tore mees, aga ikka juhtus temaga iga sorti veidraid lugusid. Kord läks see sulane pakkase talve ajal metsast reelantsade jaoks parajaid puid otsima. Oleks pidanud mehike küll teed nagu oma viit sõrme tundma, aga võttis kätte ja eksis ära. Küll otsis ja otsis sulane õiget suunda. Küll paistis talle juba 10 korda, et nüüd on see ometi viimaks käes. Hakkas ta aga rõõmsal sammul edasi minema. Jälle kõik ümberringi nii võõras ja kauge, et kas või ulu suure mure pärast. Viimaks, pärast mitme päevast ringi tiirlemist, jõudis ta kitsale jalgrajale, mis viis suure, jämedatest palkidest maja juurde. Seda ümbritses paks ja põline laas, mille taolist polnud ta veel kunagi näinud. Sulane oli väga õnnelik, et ta ometi viimaks eluga pääses ja oleks rõõmu pärast suud annud ükskõik kellele, kes oleks aga talle vastu juhtunud, kas või vanale hundile röövlipealikule. Aga kedagi talle vastu ei juhtunud, isegi hunti röövlipealikut mitte, ja nõnda jäigi see rõõmu suu andmine andmata. Sulane põrutas jalad eeskoja muldpõrandal lumest puhtaks, koputas uksele. Aga keegi ei vastanud ja ta astus tuppa. Majas polnud näha kuulda ainsatki hingelist. Rehetuba oli aga nii soe, et sulane pidi kasuka kohe seljast võtma. Ja et ta väsimuse pärast vaevalt jalul seisis, siis ronis ta kohe üles ahjukummile, tõmbas 6 krae üle kõrvade ja suikus silmapilk raskesse unne. Õhtuks oli sulane enda välja maganud ja peesitas ringutas veel nii sama mõnusal meelel ülal vommil. Korraga läks uks lahti ja mitu setu tugevat mehemürakat astus sisse. Ja kohe hakkasid need mehed hirmus veidrat ning arusaamatut tööd tegema. Hobune toodi rehetuppa, rakendati adra ette, rehetoa põrand künti üles, pehmesse mulda külvati ilusat kuldkollast 3-tahulist otra. Ja vaata ikka imet. Vili hakkas kohe kasvama, mis mühinal, sai kiiresti suureks, õitses ja küpses, ja kui oli ju küllalt valminud, lõigati ta maha, peksti, tuulati, jahvatati tangudeks. Jahvatati, jah, odrad tangudeks, tangud aga puistati kohe maailmatu suurde patta ja keedeti neist magusasti lõhnavat tanguputru, mille nägemine pani sulase suu kohe vett jooksma. Seejärel sidus iga mees endale kimbu pirdekaela. Pistis uhi uue linaropsimismõõga vöö vahele ja astus podiseva pudru paja juurde. Liidi alt võeti pirdudele tuld. Suure kulbiga tõsteti pajast tulist putru. Ja kes aga lusikatäie seda tulist putru suhu pistis, see hiilgavad ja säravad riided selga sai ja kohe õhku tõusis. Tõusis jah õhku ja lendas karvurdi lahtisest aknast välja nagu mõni hiigla suur ja kaunis lind. Nõnda kadusid kõik mehed, sõnagi omavahel rääkimata, millegi üle omavahel aru pidamata, otse kui oleks kõik see, mis nad siin tegid, juba ammugi ette otsustatud. Sulane aga oli sel ajal ahju peal vait nagu hiir. Kartis, et teda märgatakse ja et talle sellest halba pahandust juhtub. Kui viimane hiilgavas ning säravas mundris mees ära lendas, kobis sulane vommilt alla. Arutas, kahtles,
sidus enda siis toas seisvate suurte kangastelgede külge ohjadega kinni ja otsustas. Olgu olla, katsun kah. Ta võttis lusika laualt ning kraapis endale katla põhjast kübekese odraputru. Mis te arvate, mis siis juhtus? Aga vaat lausa hull lugu juhtus, sõbrad. Sulane tõusis isegi ühes raskete kangastelgedega õhku, lõi pea valusasti vastu part ära, sibas tükkike aega niisama sihitult üleval lae all ringi ja tundis äkki, kuidas nagu kanged tuulehood teda kaasa kiskuma või enda eest tõukama hakkasid. Põrkas vaene vennike peaga jälle esmalt vastu parsi, siis vastu ust. Uks lendas lahti, ohjad, millega ta oli enda kinni köitnud, katkesid. Ja algas kohe sihuke hirmus kihutamine, et kõrvad aina huugasid ja silmist lendasid sädemed. See kiire sõit läks tuulehoona kaugele põhjapoole. Teel jõudis ta teistest tuld kandvatest meestest isegi ette ja keegi neist lendas ta kõrvale ning aitas temalgi kaks pirdu süüdata. Mis sa asjata kihutad? Tarvis on ometi, et maapealsed elanikud meid näeksid. Olgu siis inimesed teed käies, olgu siis rändlinnud oma rada otsides, seletas ta ise heatahtlikult. Viimaks oli tuld kandvaid mehi taevaalune lausa täis. Nõnda, et pilved päris kiirgasid ja sügav ning tume laotus aina helendas ning valendas. Ja kõik huikasid ning hüüdsid midagi ja kõik naersid lõbusalt ja kõik vehkisid helevalgete linaropsimismõõkadega, just nagu omavahel suurt sõda sõdides. Sulanegi tiirles teiste hulgas ringi nagu pöörane, välgutas samuti põlevaid pirde, vehkis samuti hele valge linaropsimismõõgaga, mis oli talle nagu imeväel pihku tekkinud. Viimaks ei saanud ta oma uudishimust võitu ja küsis kelleltki, kes tähele panematusest talle selga lendas ja suure muhu kuklasse lõi. No mis sa nüüd tormad, kaim, võid veel kellelgi silmad peast kõrvetada. Parem ütle ja seleta, mis pagande ise kõik juba täiskasvanud mehed sedasi mürate ja nende puumõõkadega vehklete. Virmalisi sõidame, kas saas külames ei tea, ikka virmalisi sõidame, hehehehe. Vastas lahke naaber naerdes ja kihutas jälle minema. Alles vastu hommikut sai sulane teised tuuled hõlmade alla ja lendas liugles tagasi üksiku metsamaja poole, kust ta oma imelikku teekonda oli alustanud. Lendas liugles tagasi üksiku metsamaja poole, jõudis pärale, astus rehetuppa. Ja nägi oma suureks imestuseks. Põrand sama sile nagu kõik muudki muldpõrandad, ei kuskil vao jäljekest, ei kuskil odra kõrrekest. Maja oli aga nüüd tungil täis rõõmsaid ning lõbusaid mehemürakaid, kes teretasid teda lahkelt ja palusid, et ta kellelegi oma virmalise sõidust ei kõneleks. Andsid talle kõva kõhutäie süüa, panid talle kaasa mehise moonakoti, juhatasid ta õigele teele, ütlesid ta kätt pigistades. No, ela siis hästi ja pea teed ikka lõuna poole, ikka lõuna poole. Sulane tegi, nagu teda õpetati, ning jõudis juba kolmandal päeval tagasi koju. Ja sõnapidaja mees, nagu ta oli, ei rääkinud ta sellest loost tõesti mitte.
mitte kellelegi muule kui oma armsale eidekesele. See oli kah kinnise suuga inimene ja kõneles edasi ainult teistele külanaistele. Ja need lubasid talle, et ei piiksata kah mitte kellelegi muule kui tuttavatele naaberküla eitedele. Sedasi seda saladust hoiti ja sedasi seda hoitakse ka praegugi veel.